Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekramullah. Aziya 31 tarík Disembor 2024, mongolbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Bangladecór hókumot NGO, INGO ókkolóre cúkuriya, Rohingyar dhaáir. Bangladecór hókumotor torofóttun becá-becí Rohingyare basai loiyé dhalalor hátottún. Arkan raijjor Aikkaf cóorót larái cúru goijjé dé yíanolla Rohingya musúlman ókkol dárgoi nizor górbari félai. Militari zimmadar Min Aung Hlaingor elan decór cántir. Hóboror tofsil. 24 tarík Disembor 2024-or hálotor máze Bangladec Cox's Bazar Rohingya Refugee Camp 1 Lamba Cíya hoódde yíanottún asembit oin dóronor zoriya 700-or uore Rohingyar gór ókkol furi lustan óigiyoi dé ítaralla bóliyóre hár thaimor máze Bangladecór hókumotor torofóttun báfasinda ókkol gorí zadde yíanolla bóliyóre ARSPH-or torofóttun becá-becí cúkuriya adai gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana. Ar NGO, INGO ókkolór torofóttuno milizuli zeddúr fare eddúr modot wegera gorí zadde yíanollayó cúkuriya adai goríyóre aiccé. Tribol RC-r zimmadar Muhammod Mizanur Rahmanor torofóttuno kemot sófor ói aiccé dé íbar máze yó ARSPH-or torofóttun cúkuriya adai gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana. Lamba thaim foijjonto Bangladecór hókumotor torofóttun Rohingyare sára diyóre insaniyot gorí zadde yíanolla bóli becá-becí cúkuriya hoiyóre yó Arkan Rohingya Society for Peace Human Rights-or zimmadaror torofóttun elan goríyóre aiccé. Lamba thaim foijjonto Rohingyar fúañti NGO, INGO ókkolór torofóttuno balayi torikar sáte modot gorí zadde yían ekkán sóiyi torofor ham hoiyóre yó Rohingyar dhaáyor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana. Ze Rohingya gín duk goré ítarare aró balayi torikar sáte modot gorí zaibolla bóliyóre Rohingyar zimmadar ókkolór torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana. Ze Rohingya gín gór ókkol furi lustan óigiyoi dé ítarar becá-becí malfottor ókkoló lustan óigiyoi dé yíanoré yó Rohingyar zimmadar ókkolé perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana. Hár thaimor máze Bangladecór kanun loiyóre Rohingyaye soli zaibo dé yíanoré yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé ARSPH report. 2016, 2017 máze Arkanor decóitta Rohingya musúlman ókkolóre hókumot Mog ókkolór torofóttun jinosaid goríyóre becá-becí Rohingya ókkolóre Arkan raijjor bútore cóhid gorí felaiyóre 10 lakor uore Rohingya ókkolóre Bangladecór zobinor uore durai di din bodin musibotor samna gorí aáforedde Rohingya ókkolóre din bodin dhalal ókkolé báil ókkol di diyóre Malaysia lizai dibo hoiyóre Rohingya ókkolóre fánot félaiyóre becá-becí Rohingya ókkol ehónor thaimor máze musibotot asé dé Rohingya ókkolór bútottun 66 zon foijjonto Rohingyare Disemboror 29 taríkor hálotor máze Teknaf elakar gramor gór ekkánottún basai loi faijjé hoiyé dé yíanoré yó Bangladecór fulicor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana. 66 zon foijjonto Rohingyare basai loiyé dé eçé becá gura fuainó asé dé yíanoddó beçiyain ókkoló asé dé yíanoré yó Bangladecór hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana. Fañs zon foijjonto dhalal ókkoló dóri faijjé dé yíanoré yó Bangladecór hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana. Dhalal ókkol dóijje dé ín Bangladecí dé yíanoré yó Bangladecór hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana. 7 lak foijjonto Rohingya ókkolóttun thiañ loiyóre Malaysia lizai dibo hoiyóre becá-becí Rohingya ókkolóre musibotot félai dedde Rohingya ókkolóre Bangladecór hókumotor torofóttun basai lodde buliyóre yó fulicor zimmadar Muhammod Ziyauddinor torofóttuno elan goríyóre aiccé. Bangladec Cox's Bazar Rohingya Refugee Camp Kutupalongottún Camp 3 hoóde yíanor sit 38 bollogottún Rohingyar hórkoti goré, dhahait ókkolor torfóttun dóriyore 8 lak foijjonto thiañ loiyé dé, yiánoreyó kemottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Cámlafurot asé dé dhahait ókkole dóri Rohingya íbaré becá mara dóra goijjé dé, yiánoreyó perecanir sáte kemottún riport di aiccé dé, yiánor fúañtiyana háite loite foijjonto tongizot fori giyé dé Rohingyare dóriyore becá mara dóra goré dé yiánoddó, ar becá thiañ ókkole usúl gorédde yiánolla buli kemot asé dé Rohingya ókkol din bodin perecanit asé dé yiánor fúañtiyana kemot baki asé dé Rohingyattúno húciyar goríyore solafira goríbolla buliyoreddó, dhalaror cíkarot noforibólla buliyoreddó, becá-becí musibotot noforibólla becá úciyar tákon sádi yó asé. Yián óiye dé Bangladec riport. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagiye Arkan agaguraré kobza goríbolla din bodin has gorí aiyé dé ibá máde 14wán foijjonto cóororé Mog bagiye honó thaimot kobza goríyore Aikkep cóoror máde yó 27 tarik Dhisembor 2024 lóti larái ókkol cúru gorí aiyé dé yiánoré Aikkep cóorottún elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana militari kounsíl loiyóre Mog bagi loiyóre Aikkep cóoror máde larái sole aiyé dé, ér bútore Bomi fara dó, Tincong dó, Basa fara dó, Tingking fara dó, Dhabaing dó, oinno farar Rohingya ókkol górbar sáriyoré honó thaimor máde oinno zagat zagói foredde yiánoré yó Aikkep cóorottún becá-becí perecanir sáte Rohingya ókkole elan goríyoré aiccé. Naingenta sisaiye kepiya zattú asé, tará honó boitta feling loiyóre baár decót dó Yengumor máde zaigói farilé yó, zetaráttu naingenta nái, tará honó thaimor máde becá-becí musibotot asé dé yiánoré yó Aikkep cóoror Rohingya ókkole perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Aikkepot asé dé Rohingya ókkol agobári honó thaimor máde nizor fararé eriyóre oinno zagar máde musibotor sámna gorédde kiyólla hoitó saádde óile, Mog bagiye larái gorédde óile Rohingyar farar máde becá-becí mare dé yiánolla buli Rohingyaye agobári sára loibolla buliyóre kucíc gorédde yiánoré yó perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana decíttar hókdar zattú asé tará honó boitta Yengumot dó baár decót zaigói farilé yó, zetaráttu decór hók nái, naingenta nái, tará becá musibotot asé dé yó asé. Militarir torfóttun Rohingya ókkoloré sóiyi torof loiyóre decíttar hók nodiyóre endilla bengili estemal gorí aijjó foijjonto lakíyoré Rohingya ókkoloré mootor cíkar wala banaibólla buliyóre militari polisi goijjé dé yián dahá zar hoiyóre yó bout Rohingyar elómdar ókkole bafasinda ókkol goríyoré aiccé. Yián óiye dé DMG riport. Bormar decór toitta president hísafe zimmadari adai gorí aiyé dé Min Aung Hlaing or torfóttun 30 tarik Dhisembor 2024or hálotor máde elan gorí aiccé dé íbar máde decór cánti Min Aung Hlaing o saá hoiyóre Min Aung Hlaing e elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana decór máde hátiyar dóijje dé dhái loiyóre mocra gorí cántir torof loiyóre ham gorí zaibo hoiyóre Min Aung Hlaing e elan ókkol gorí aiyé dé yiánor fúañtiyana decíttar dó decíttar hátiyar dhái beggún loi mili zuli cántir torof loi decór cántilla ham gorí zaibo hoiyóre Min Aung Hlaing e elan gorí aiyé dé yiánor fúañtiyana Arkan raijjor háñtorwán cóorottún 14wán foijjonto cóororé Mog bagiye kobza goijjé dé yiánoré cántir torof loi honó militarir torfóttun elan gorí nuailé yó Mog bagiye elan gorí aiyé dé yiánolla buli agebári militari zimmadar Min Aung Hlaing or torfóttun mocra gorí cántir torof loi ham gorí zaibo hoódde yiánoré buzá zar buliyóre yó Bormar decór siyasi dhái ókkolor torfóttun elan goríyoré aiccé. 1948 añctor máde Bormar dec azad óiyoré 1949 máde KNA dhái hoóde ibá uiththé yiánolla buliyóre militari zimmadar Min Aung Hlaing e cántir torof loi boitókot boibó dé hoiyóre yó bafasinda ókkol goríyoré aiyé dé yó asé. Yián óiye dé RFA riport. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.